ua ta tonu leitu lai ono I le afiafi a o lo fai pe sina fa'afua mana e sina mai o le afu le leitu la le afiafi a o afikau I le lei mal palasi la lo la ya e oso lo mar fa'afu bisi la wala nei taimi ya au leo ua toe taliu luas fuluma tupu minute na o la mai fale ya lea foi la ua toe foi savali anga I fale famalulu atu e faisina fale tonu o le laina I le vaenga tonu a lea ua o mai ai le savalinga a e alu ma kau moku moku foi lea e ui le le ai se live ai ne afiafi ia ai falongoina le vevela ina le vevela ia le ala o makuai alu ai le afu ia ai feololo la vale a foi malume savili faz pisa ole awala ile feo ai tavale le nei tula la fiafi talo fatu ye lo mai mo mai Anga masango fia le fiafi fefe e sa o ala kalang fai aku a o sau foi le showing la ko ia sa o kuka ss o kafe kwai le fa o la taxi ya so ya Oi que kau fale wah bangai ya foi si fa'afu nei fiafi kau fa lusi aku ai me ai ole lunch ole sa bisa ola wala piso ka vale entonces si no piso la vale le piso la wala I cavale ia mo le mea o le pasita o le pasitra
malulu atu. Whaingata lava ona paai atu I auto comments ona pisilau ala. Ia mole mele kuli makan mele savali vai. E whaalenga kasi ke fo si sila mai. Ke ua mapeva se vai. Ya. Koa ale. Kolis fulu fasu ming ke savali makua imana isa. Ai mais se ala ko lea sa falo loko ala ingala fas po masima. Ole la ai falu fafo. Kai soa mea ka ikai Ni ka avale sol Eleo se motorway Aya ko sila mai Ile Landscaping Whaingo awala kamasa Eleo se motorway mea lea wala feanga e fewa e au kafo street Wako e lesi street Ia e mamau e se al motorway mako Asi sila e pe ia pango motorway kama Ifa minute ole savalinga Ia ona afelo le I tonu Ia ole no whanga le Whamotu wai Se vai koa kero kaka ngufa kongi Ole ka ama whio ingi kaka Ana avatonu talo fai Whawhetai tele lava Whawhetai tele lava le Lango mai le Porkalame nea onu whatau wā ia A whapea e tele subscribe ka ko channel ia Kai mia ngei Ole o omi lo ka ko subscribe Ole tu sisila tule tule
Ia o no whanga leo te no whai ai le kat whapitoa lava la te pui puia luna winga e saunga le mua e saunga le mu lava ia no whanga e matai tu i la tau foi whainga luenga i nei pui puinga saunga le mu la tau lo nofo tonu i ia o le entrance lea e lea ia se si entrance o le entrance lea e enter o mai kaka okay bro one round ia lea lau kia luaku e whaauau aku le round le i o tonu la leo ma tonu whanga le wa mata na kamo mo e swaeng o kai minge le va ai ko ke le la ko o ngai kama makinga makukua ia langa o le pe wa vave o la ko e masanga nga mai se me pole a fore ongo ia posta mi va pena sorry ngai ol fu a vocale le sole ke ia le isi la inga ngol avoka e tu ala lua ia le si tu lea o ila ia e ngofo ai kamasau kamasasa wa si lai fale langi fale anga kai ko lua ngofo ai maka o kia ia foi la ko puinga whapiko le security cards ia foi la ko main entrance hola peia waka wifi e ali mana yalan mia matau si o manga ia tonu mo e foi sina malu la tau ia le ia ole entrance le ai foi tu ia security cards ai olha ko ele liu i o kau kila mat pa
uso Helena. Malo soifua manuia. Whamalulua tu lava. Tau le. Iloa tu soifua. O le oko e fo I fale. Wa e se whaalongo kun mga wha. Hihi. O le mea kongu. Hale ngofa ya koe mole. Ole. Usa makua I jale sa koe koe mea ai koko ngai. Ai whalo loko ai loa. Ai whalo loko ai lo marsai mingi. Ia le matou. Tu atona. Kafia halu ai. Faso ola kamisanga sole. Ai o ka kupu ma fa la via kaku. Ole mea kongu ale ai. Kau sami o ko fas po masimo. Ai ma ia ko manga va. Ala maka ulo lava. Ai. Tofi malia se matau no whanga. Ia. E whai a mea ngā kai la ko whale. Tau sisira mai. E koko ale se ngā kai lumoronga whale. O mo le sainga. Sainga whaianga le songa songa. Koko le si. Koko le kalo. Koko le kolo se sisile. Ska maa imenti. E kauan koko e se mea o ngā mole. Oh, Helen, but we are not sure where the Koe Inga was. Ango Tofilau Lulu, but to CV and Tokilau. Ah, okay. Okay. Thanks for sharing. Yeah, I told her that live naile. Ne vaenga na fiafi. Tatou tu e wheroa I fo I se aso atai au tatou whasoa. Alofa te le atu mo o tau. Soifua.